Ya, kali ini saya akan memperbaiki mesin cuci. Buangan airnya tidak mau tutup, padahal sudah tutup namun masih tetap mengalir. Ini kita akan buka bagian belakang. Ya, kita buka dulu. Lalu teman-teman buka ini. Seperti ini, pelan-pelan. Kalau misalkan tidak ada kotoran atau koin yang mengganjal, berarti teman-teman harus mengganti karet seal sama pernya. Agar kita tidak salah beli, teman-teman bawa aja contohnya supaya tidak salah. Ini seal sama pernya masih lebih bagus, berarti kan emang pernya sudah minta ganti, dia sudah lembek. Cuman kelihatannya masih bagus, cuman udah tidak mampu buat mendorong si karet seal ini, dan sealnya juga udah agak keras. Ini seal sama pernya sudah saya ganti, lalu kita akan coba lihat menunya. Nah, kasih air dulu. Ya, ini teman-teman hasilnya sudah tidak keluar air lagi, sudah aman. Oke, semoga video saya kali ini bermanfaat buat teman-teman. Sekian, terima kasih.